A duna nan un tiki mas klaridat tokante refugio sosial i nos speransa ta ku si tur kos kana bon pa aprel otro aña sigur refugio sosial ta bira e realidat mes mes. Pasobra nos tin e edifisio, nos ta wardando riba e bouwvergunning, e goedkeuring di DOW pa nos por start sali i pa sigui ku e renobashon di e parti di e kas ku ta eksistí kaba, kuminsá wòrdu renobá. Dentro di shen dia e trabou ei lo por keda kla pa nos por kuminsá ku opvang si ta nesesario di krisisopvang òf algu asina. Anto ya, nos nos speransa ta paso e Fundashon Refugio Sosial lo ta e promé mannenopvang di den regio. Te anto nos ta bai traha nou samen ku señora Baars di Mensenhandel, Mensensmokkel. Seka nos den riba e tereno tambe lo bin ruimte pa por vang op vooral hende hombernan ku ta kai den e parti di mensenhandel, mensensmokkel. Nos no ta bai guia kaso, nos ta traha konhuntamente ku e instansianan ku lo trese hende. Laga bisa si Sociale Zaken tin kliente ku mester di un crisisopvang, anto ora ta Sociale Zaken ta gui'é, pero nos ta duna e opvang na promé instansia.